Halo emak-emakku sayang, bunda-bunda yang kucintai. Mari kita sama-sama memasak apa yang ada di dapur ya. Kita sama-sama masak. Di sini mau memasak gambas daun katu, toge. Nah, pertama-tama dikupas dulu lah gambasnya ya. Lalu habis dikupas dia dipotong-potong kayak gini ha. Potong-potongnya seperti bulat-bulat gitu, kayak roda lingkaran gitulah. Taruh lingkaran kehidupan pun nggak tahu lah aku. Habis itu dicuci bersih biar nanti nggak ada ulat-ulat entah apalah yang apa di situ kan. Lanjut potong-potongi dulu ini apa namanya ini ya, janten entah jagung muda sama lah itu ya. Ini pun dicuci juga, gabungkan aja sama gambas itu nggak apa-apanya itu Lanjut ini daun katu udah kuapai tadi dari pajak, udah kupetiin kian kan dicuci lah ini ada pula toge seutil ku bawa dari pajak. Inilah dia pokoknya yang mau dimasak itu. Lanjut potong-potongi lah dulu ini potong-potongi, kupas dulu kentang mau disambal sama ikan teri rencana. Pokoknya motong-motongnya seperti ini, dia dibelah-belah dua gitu, dibelah 4 menjadi baru potong-potong kayak dadu. Mau gambar apapun boleh lah memotong-motong, entah gambar kipas lah, gambar balok lah, terserah lah pokoknya ya. Jangan lupa pun ini pun dicuci ya biar bersih. Entah mana tahu ada ulat kuman. Carang ini cabai untuk sambal kusulap jadi halus nanti nih. Carap. Jadi jadi halus. Ini pun kusulap ini nanti jadi halus. Tinggal menyaring. Ini kan aku kalau masak yang suka anakku membeli kelapa ya, aku pilih yang tua dari pasar kan, aku blender sendiri itu karena dia santannya bagus. Inilah dia habis ku blender yang cantian. Ini bawang ini, jahe ini sama cabai ini untuk sayur lodeh tadi ya. Dipotong-potong lah dia kayak gini, diiris-iris pun boleh. Diiris-iris seperti inilah kayaknya, halus-halus. Aku taruh cabai merah 2 biji biar agak cantik nanti warnanya kan. Inilah dia semua lanjut langsung kupanaskan santan itu kan. Taruh lah ini yang udah dipotong-potong tadi, apa namanya ini, jahe, bawang merah, apa lagi itu. Udah mendidih, masukkan aja yang tadi yang udah dipotong-potong itu, apa namanya, gambas, jagung muda, baru masukkan aja daun katu nanti sekalian. Daun katunya udah kugabungkan kian tadi sama toge, udah kucuci bersih pula. Cantik lah pokoknya sayurku ini cantik pula lah. Santannya aku beli tadi dari pasar. Gimana gak boleh itu? Jangan lupa diaduk-aduk dong biar nggak pecah santannya kan. Cantik. Kalau pecah santannya nggak enak pula nanti sayur kita ini. Diaduk-aduk. Jangan lupa taruh penyedap rasa atau bumbu-bumbu asmara. Bumbu-bumbu asmara yang dahulu pernah membara. Asik. Jangan lupa diaduk-aduk lagi. Pokoknya jangan sampai kombang lah santannya itu. Lanjut aku mau menggoreng kentang tadi, panaskan langsung minyaknya. Cantik pula lah kentangku ini, ku tengok 2 warna, ada warna kuning, ada warna putih. Ada pula begitu ya, 2 warna kentang kan. Baru tahu aku. Baru. Jangan lupa dia sengoseng, digaur-gaur bahasa kampungnya, biar nggak masak sabola dia. Masak sabola nggak enak pula rasanya, jadi makar. Udah masak rasa aku kentangku ini, ku angkat lain pakai serokan. Mau pakai baskom yang lain, mau pakai talam boleh, terserah kalian lah pokoknya. Kira-kira kalau masak kentang kalian, angkatlah pula entah pakai apa yang ada di rumah kan. Taruh ke baskomku di sini warna hijau dah, yang lain boleh warna apa aja. Langsunglah aku goreng ikan teriku ini. Ikan teriku ini yang cantikan pula lah, aku tengok ini putih bah. Ini namanya ikan teri nasi katanya, ini ikan teri nasi ya.
Ini pun diaduk-aduk ya, dioseng-oseng biar nggak masak sabolah. Kalau udah rotong dia atau gosong nggak enak pula rasanya nanti. Oseng-oseng, nah udah masak kan? Copaknya masak. Angkat, tiriskan. Pokoknya jangan sampai hitam kali warnanya. Kok ini cantik lah ini. Cantik pula, lanjutlah. Langsunglah gorengkan cabenya itu yang udah di blender tadi. Apalagi kau tunggu-tunggu. Dioseng-oseng juga dah biar nggak masak sabola. Dia udah gosong sabola nanti enak pula rasanya. Tambahkan pula lah penyedap rasa ya. Mau ada apa? Garam, taruh garam, penyedap rasa, pakai royco. Kalian apa yang ada di rumah boleh lantas cinta segala macam, pakai suka, pakai apa lantas, pokoknya entah apa Terus lah. cantik. Udah kira-kira udah masak sambalnya itu langsung aja lah satukan Ayo memanggil Alisa. kentang yang udah digoreng tadi sama ikan teri itu kan. Udah gitu diulek-ulek Jadi apa dia oseng-oseng begini biar menyatu dia sambalnya itu, cabenya itu ke sambalnya itu. Alah, batuk pula lah. Oseng-oseng. Nah, inilah dia penampakan sambalku itu yang cantik. Enggak selera kamu ini nengoknya weh. Cantik kali begitu pula lah sayurku ini. Coba kamu di rumah yo masakan seperti